Khulumbaikha rangsangni takhuk tei bukoksong lamsogun norokno chini kok 24 channel o khaklai norok jotono kaham khurungno tongbaijana sal kdukma jora wngwi thangka norokni bwskango phaimaya tamni hinkhe norok jotono saimano bisi kwtal tei Christmas o jora kaham phaimani bagwi norok bai sal brum brum no nukjagwi koktwmarok norokno rifaimaya tei khwnarimaya wngwi tongkha phiaba ang tini kisisa norok bai nukjak phaimani tei kok thaisa thainwi sanani bagwi norokni bagwi tubui phaimani hinkhe omo se tini horni achuk jorao mobile khulogwi news naite naite kaisa news nugui rikha a news nugui belai kheno bwkhao agat nagwi thangkha tei bwkhao tungphla rere wngwi thangkha tamni hinkhe lai thangnai 25 tarik salmari o norok jotono saimano Bharat haktor gwnangwi tei bibinno jagao all over country ono Christmas sal palaijakmani Jisu Kristo achaimani sal hinui jara Jisuno puitu khlainai rok borok Christmas sal palalaikha lai thangnai 25 tarik salmari o abo sudu chini Bharat hakatoro simiya all over country ono o Christmas sal no palalaikha tei khlalaikha phiaba wanama singsa kok hingke omose o lai thangnai 25 tarik salmari Christmas ni salono khoroksa pastor khoroksa bojrong bori hinui khoroksa borok bai belai kheno humki dumki rijakha khapani takhok tei buksong Christmas ni bagwi aswk naithotok chathotok khaiwi girjao sajogwi nuka rogo barenda rogo kwbangma no naithotok khai amswk swnkrwp chariwi sajogwi tonima rok abono suda o bojrong bori hinai dol rok thangwi sbai sukrub khlaiwi bibagno tamhnai lan san khlaiwi kwbangma no o girjani manwi khwnwi sajokma rok kwbangma naithotok chathotok tonima rok no sbai sukrubkui khlaikhibaikia khapano takhok tei buksong tei o sakno bojrong bori hinai matha sula Hindu boktophu phiaba ang Hindu rokno ang neglect khaina thangya joto dharma no sorol joto dharma no kaham phiaba khoroksa bojrong boli hinui sakno Hindu bokto hinui phiaba khoroksa pastor no thangwi belai kheno humki rikha belai kheno dumki rikha Jisu Kristo bahai achai saikhwna ridi phiaba o pastor no belai kheno bibinno babe khai question khaikya phiaba o pastor bo kok thaisa phono saliya tamni hinkhe bwsak bisingo thwi hor bahan bwthwi tongma bai joto borokno thwinani no kiro hayadiba aboni bagwi o pastor sabo bo wansukka phiaba ang kok thaisa saka hingkai bo tebo ano swknai phiaba joli trwngwi rogoda anoda totora sebwi rokda bwthar khino obo hairok wansukuna aboni bagwi o pastor o bojrong bori no amswk kok swngphano o pastor sana naliya phiaba Jisu Kristo bahai khe achai hinui swngpru pastor saka povitro atmani bisingtwise o Jisu Kristo achaio hinui saka phiaba o pastor no belai kheno sikri sokro khlaikya belai kheno lasima singsa khlaikya o sakno bojrong boli hinui matha sula sakno Hindu bokto hinui sak wansuknai bekup borok tini o pastor no belai kheno saknangya khlaikya kok sitra saka belai kheno bengaikha phiaba o kok no twiwi tabuk sara
social media o tabu viral ungjak sara mobile o tabu o bojrong bolini kogno tui joto blogger ungthung joto youtuber ungthung joto social media o samung tangnai rok ungthung tabu belai kheno o bojrong bolini kogno tui tabu social media o ekdom viral ungjak khabani takoktai bukso inge faide o matha sula o sagno hindu bokto hinai sagno bojrong boli hinai talka pilanda sa tamo hinai o pastor no tini bengai kha tei o pastor no bhake dumki rikha फाइदी ओ बिदिरंग नो जों पाइथागो नाई नाइलेना मैं ये पूछना चाहता हूँ मिस्टर फादर से चर्च का फादर से मैं पूछना चाहता हूँ कि जीसस क्राइस्ट का ग्रंथ का नाम बताओ इसमें कोई ग्रंथ करके नहीं है भैया हाँ हाँ क्या है द गॉस्पेल ऑफ जॉन्स वो सब क्या चीज है बाइबल क्या चीज है धार्मिक ग्रंथ है ये कहाँ से मैन्युफैक्चर हुआ है जस्ट टेल मी कहाँ से मैन्युफैक्चर हुआ है Of course, it was not printed in India. भारतवर्ष में ये पैदा हुआ ही नहीं था विदेशी क्रिश्चियन लोगों का विदेशी भाषाओं का बाइबल हमारे इंडिया में चलेगा नहीं हमारा क्या है चारों वेद है मनुस्मृति है उपनिषद है हम कोई भी क्रिश्चियनों का बाइबल को फॉलो नहीं करेंगे Am I clear? बोलो ओम भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् ओके जय श्री राम जीसस क्राइस्ट इज नॉट आवर्स हमारा कौन है राम भगवान Am I right? It should be. मौलाना महमूद मदानी is anti-national. He should be arrested. बोल सकते हो ना हम धर्म परिवर्तन करवाएंगे Why baby? हमारे जीसस क्राइस्ट जवाब दे भाई जवाब दे सबके सामने पूछ रहा हूं उसको मदर मैरी जीसस क्राइस्ट को पैदा करने वाला मदर मैरी कैसे प्रेग्नेंट हुई थी बताओ आई एम वेटिंग घड़ी नहीं है फिर भी बोल रहा हूं भैया जीसस क्राइस्ट कैसे पैदा हुआ था बताओ पवित्र आत्मा के द्वारा अरे तू बिना के बच्चा पैदा कर सकता है वही तो परमेश्वर का पुत्र तभी है ना क्योंकि एक इंसान नहीं घुसेगा तो बच्चा कैसे पैदा होगा पाप से अगर पाप से जन्मा हुआ व्यक्ति कभी भी पाप से छुटकारा नहीं दे सकता है ना तो इसलिए परमेश्वर की आत्मा ये जो बायोलॉजिकल जो होता है उसके द्वारा पैदा नहीं हुआ है ठीक है ना Really? Can you explain this to the gynecologist? You baby? Are you educated baby? Yes, I'm educated. Okay, you know the process of मैं वही तो बच्चा पैदा करने का प्रोसीजर बताऊंगी अगर जैसे बच्चा पैदा करने का प्रोसीजर भाई बताऊंगी मेरी सुन तो सही मैं जैसे पैदा हुई हूँ आप कैसे पैदा हुई बताओ आपको कैसा अरे मम्मी पापा के मिलने से पैदा हुए ना साहब बताओ खुल के अरे सांड और गाय मिलेगा तभी तो बच्चा पैदा होता है ना खुल के बोल रहा है अरे क्या करेगा वो फिर तो आप बीच में क्यों बोल रहे हो बैठ जाओ वहीं रांगसांनि ताखुकताय बुकुksong norok sini kok 24 channel by salbunu no korongoi tongdi tei o channel no norok salbunu no nai tongdi haino hai malai finai next jorao